So all kinds of body and mind practice resulted from the karma. Some are karma from ignoring, some are karma from expecting something in Dhamma. Having delusion in trying to attain something, be deluded in trying to gain something from Dhamma. So, setting out goal to achieve the expectation, and then creating many types and ways to practice body and mind. This is all to achieve what you have expected. These expectations are samudaya, the cause of suffering. In the cause of suffering, in every Buddha's time, all the Buddhas come to help in the cause of suffering. Come to help you know how to end. Didn't come to help teach you to do practice over the body and mind. That is nirvana, the same as the Buddhas and all Mahabharami. It is not ahead of you, it is not behind you, it's not even at the present itself. So you have to step back and mind itself to clear out the delusions in trying to be aware, in trying to attach. Mind itself all the time. Do it carefully. Clear out the delusions of self-awareness and all attachments. That is how you end the suffering, the cause of suffering. It is not a lot. You feel that it is a lot and complicated because of the desire, adding things on it. So listen to one sentence that ends in itself, only one sentence that ends in itself. No, not fixating to the non-fixation itself, not attaching to the non-attachment itself. For example, remind yourself constantly, remind yourself to end everything. To mind itself, not attaching to non-attachment itself, not fixating to the non-fixation itself. Remind yourself and end in itself. Remind yourself to end the reminding itself. And if you end accordingly, stop accordingly. It's not about trying to practice, trying to contemplate. It's not about trying. Impermanence is not holding on to the impermanence. No self has nothing to do with no self. Mindfulness is impermanent. Meditation, concentration, perseverance, and mind power is impermanent. No self is not about
having to do anything with no self. Impermanence has nothing to do with impermanence. Dhamma is on impermanent. Dhamma is on with no identification. Dhamma is not about gaining anything out of Dhamma itself. When you try to gain something out of Dhamma, it is wrong to Dhamma. How is it wrong? How is it wrong? Because you try to gain something that cannot be gained. That is wrong. Dhamma is not trying to gain anything out of Dhamma itself. It's not about gaining anything. It's not about gaining anything out of Dhamma. When you try to gain something from Dhamma, it's wrong. That is karma over Dhamma, attachment over Dhamma, desire over Dhamma, delusion over Dhamma. That is all body and mind practice. It becomes tradition and keep on becoming tradition for so long. If you don't end, it's not gonna end. If you want to end the samsara of Dhamma, you have to mind itself. Everything, step back, mind itself carefully. It's nothing about seeing, knowing, any thoughts or thinking or body or mind. It isn't about what it isn't about itself. Mind carefully. So you are true to the enlightenment, nirvana, same way as all the Buddhas, Arahants. It's not ahead of you. Be true to mind itself. Be true to non-attachment, not attaching to non-attachment itself. It isn't about even what it isn't about itself. Being true without trying to hold on to it. So you know how to end the ending. You know how to end. And use this to bless samsara. It's called great compassion. It's gonna become nirvana to clear out samsara by extinction, by emptiness, on and on, forever and ever. It's not difficult or complicated as you all think. It's not like you are searching or wishing for. It's not that difficult like you all think. Because you still not enlightened and you don't know the source of all the problem. So you keep on creating samsara. You don't know how to end the ending itself. You still start and try to finish. So listen again. Listen to
to a new content. Listen to what will help you end. มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องชี้ไปข้างหน้า It isn't something that is ahead of you or behind you. ก็ไม่ใช่ตรงปัจจุบันนี้เอง Because even the present, it isn't the present itself. Hay là chỉ ra phía sau nó bởi vì sao bởi vì nó không phải ngay cả chính ta hiện tại ปัจจุบันที่มันยึดไม่ได้ในปัจจุบันนี้เอง The present that cannot hold on to the present itself. ฉะนั้นยิ่งสอดแสวง So the more you search, the more you will go over or pass over the truth. So step back, not attaching to the non-attachment itself, not grasping the non-grasping itself. Step back. Step back and mind to mind itself, not fixating to the non-fixation itself. It isn't about eyes, ears, nose, body or mind. It isn't about even the Dhamma itself. It isn't about even what it isn't about itself. Step back and mind to mind itself nicely. So you know how to stop, how to end. It's not ahead of you, like you all move forward and go forward. It's not in ahead of you as you wish for or you set a goal for. It isn't about the present, even. The present that isn't the present itself. The present that is not holding on to the present. The present does not have anything to the present itself. The present that have no significance, no meanings. It's not like you make a wish or pray for in the future or ahead of you. It isn't about that. The more you set a goal to go forward, to achieve it, the more desire. So step back and mind to mind itself completely, constantly. So that will end the cycle of desire, the cycle of the cause of suffering. And that way you will be true to the essence of the Buddhas. That is nothing about forms or spirit. That is the true meaning of the Buddhas. That is neither form or formless. It isn't about barami, perfections, or power. It isn't about characteristics or appearance. It isn't about any of the Buddha image or the replica of the Buddhas. That way, you will be true to the essence of all the Buddhas. The non-attachment itself in the present by the present itself. In the future, when you pay homage or pay respect to the Buddhas, you will do it properly, just enough, not too much, not overly do it. You will pay homage or pay respect
in a right way, the right amount, 公平過度，你一日過度， 都係 nicely. ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง It isn't about even what it isn't about. ไม่แม้กระทั่งไม่เอง My, even to my itself. ในหลายชีวิต ล้อมกันไปเลยลูก All together, everything. โดยประการใด ลงภาพแห่งการยุตินี้ The ending power, ล้างว่างล้างนี้มันจะถึง this emptiness power, ไปด้วยกันเอง will go through all the samsara ล้อมกันไปเลยลูกล้อมกันไปเลย and all liberated at once together. มหากรุณาไม่บกพร่อง Great compassion is not lack. ไม่มีคนเก่าไม่มีคนใหม่ There is no newcomers or old familiar. สังสารวัฏเดิมๆโมหะ It's the same samsara, same delusion, วางวนเดิม same cycle. ๆวนเวียนกับแบบเดิม It's same fixation, ๆไม่เก่าไม่ใหม่จริง no new, no old. แต่นั่นก็เนื้อหาตัดสรุป So ดี use the enlightenment ๆไม่ไหม้ to conclude all. If you don't mind, it's not gonna cut. If you don't mind, it's not gonna end. ถ้าไม่ไหม้ Everything. If you don't mind, it's not gonna end. จบจริงๆก็จบตัวจบเอง If you want a true ending, end the ending itself, mind to mind itself, เดี๋ยวมันจะ nicely, ล้างสังสารวัฏแห่งทิฏฐิไปด้วย so you can help clear the samsara. ทิฏฐิมีเยอะความเห็นความ Samsara of thoughts and ideas. แต่งมันเยอะเรื่องสังสารวัฏแห่ง There are plenty of ideas and opinions that is called samsara of ideas. ไม่มันก็ไม่ตัด If you don't mind, it's not gonna cut. รอบแห่งทิฏฐิมันเยอะ It's not gonna cut on these cycles of thoughts. เรื่อยลูกไม่โดน So use the reminder constantly. Step back, mind to mind itself, and remind yourself to end the reminding. มันจะได้ That way, รอบแห่งการวนเวียน it will soften up, lessen on the cycles of thoughts and ideas. เนื้อหาตัดสรุปอย่างเดียว Use the enlightenment to ไม่ conclude. อย่างนั้นลูกก็จะลำบากไปเรื่อย Otherwise, you will have trouble and difficulties throughout, ที่สิ้นสุดเลยลำบากไปเรื่อย never ending difficulties. ตัวอะไรกับอะไรของลูกลักษณะที่ You still have fixations, มันคือตัวลำบาก identifications with things. These will make you have a difficult life on and on. เนื้อหาตัดสรุปอย่างเดียวสังสารวัฏนี้ Be enlightened and use enlightened ไม่ตัวไม่เอง to conclude everything. เองลูก Mind to mind itself. รู้สติเรื่อย Remind yourself constantly. ๆทำไมถึงให้เรื่อย Why you have to do it constantly? ๆเยอะ It is because there's a lot of samsara. There are a lot of samsaras. โปรดกันเรื่อยๆตัดให้เรื่อย So we have to ๆ constantly bless and help clear out. แค่จบใครจบมันลูก It's not to just end yourself, ใครจบมันจบช่วยกันเรื่อย but to help end the samsara. ๆดังนั้นจึงให้นุสติขึ้นเรื่อยๆ That's why I ask you to remind yourself constantly, everything, mind to mind itself. That way you can help end the samsara altogether. แล้วมันจะมีอำนาจแห่งความสงบเฉดเด็ดขาดร่วมกันกับสังสารวัฏนะ You will be more decisive and have power to end together with the samsara, พร้อมกันดีๆสรุปพร้อมกัน Together อำนาจแห่งความสงบเฉดเด็ดขาดนะ with the samsara ต่อสังสารวัฏแบบฉับพลันเลย decisively, and your power of extinction
will connect นี่แหละที่เรียก to ว่า the ตรัสรู้ samsara. ตรัสรู้ช่วย That is to be enlightened และตรัสช่วย and enlightened to help samsara to end and help end the samsara. อนุสติ Be diligent in using the reminder เพราะว่ามันเป็นอนุสติที่มันตัดเป็นอนุสติเอง because these reminders end in themselves. มันไม่เป็นสังขวัตแล้วอนุสติชนิดนี้ This kind of reminder will not create any samsara สติที่มันล้างตัวอนุสติเองเป็นอนุสติ because ยิ่งตัวอนุสติเองเป็นอนุสติที่มันตัดในตัวอนุสติเอง these reminders clear themselves, they cut themselves, so they won't have any samsara resulted from using these reminders. อนุสติอย่างอื่นที่นึกไปเรื่อยคิดไปเรื่อย Other kind of reminders สังขวัตใน that you think and keep thinking about it, that kind creates samsara in itself. อนุสติที่มันเป็นสังขวัตในอนุสติเนี่ยคืออนุสติที่มันไม่ทิ้งตัวอนุสติเอง The reminder that creates samsara in itself มันเอาในอนุสตินั่น is because it doesn't cut in itself, it's still attached to itself. That is why it creates samsara. แต่อนุสติแห่งการตัดนี้มันไม่เป็นสังขวัต But the reminders ไม่เองนี่มันเอาไม่ไปเป็นสังขวัตไม่ได้ that I give you, my to my itself, will not create any samsara because it cuts itself. มันมีแต่จะยุติสังขวัต It will only end the samsara. อนุสติขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีแต่จะยุติ When you use the reminder, it will only end the cycle of samsara. ไม่ยึดตัวไม่ยึดเองเนี่ยมันเอา Like not attaching to the non-attachment itself, you cannot use that to create any samsara. It only will end the cycle of samsara. มันมีแต่ช่วยกันจบสังขวัตนั่นเอง It only helps end the samsara. ดังนั้นให้ขยายอนุสติขึ้นมา So diligently remind yourself using these reminders to end yourself. เรียกว่าใช้สิ่งนี้เป็นในการโปรดสังขวัต Use this to bless the samsara. ไม่แม้กระทั่งตัวไม่ My even to my itself, together with everything. ใช้เป็นในการตัดช่วย Use it in helping the samsara to cut, to end. สิ่งที่จบตัวจบเองเหมือนกันลูกไม่มีอนุบาลไม่มีประถมไม่มี It's about end the ending itself the same way. So no differentiation, no separation, no kindergarten, primary, secondary, universities. No newcomers or old familiars. จะได้ตรงต่อเนื้อหานิโรธนิพพานเหมือนกันลูกไม่มีอะไรปิดกั้น So you all can be true to the nirvana, to the enlightenment the same way. ปิดกั้นในเราฟังตรงๆก็จบ No obstacle. There is nothing that can obstruct you from being realizing the nirvana. ใช้ก็ปิดกั้นนิพพานไม่ได้ความเป็นลัทธิความเป็นศาสนา Gender, age, religions นิพพานไม่ได้แล้วลูก cannot ตรงๆจบ obstruct you from being realized the nirvana. เกี่ยวกับเด็กไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่ฟังตรงๆ It's not about being a kid or an adult. You listen directly to the message and you can end yourself. จบมันก็ไม่จบ If you listen to something that doesn't end in itself, you won't end but keep on going. ไม่ Might ตัวไม่เองดี step back and might to might itself together. ไม่แต่ไม่มีที่สุดไม่มีประก
mind in a way that there is no limits, no boundaries. ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง Mind, even to mind itself. นี่ตัดแม้แม้กระทั่งตัวตัดเอง Cut even the cutting itself. ลูกจะได้หมดภาระในการที่ไปตัดนั่นตัดนี่ So you don't have any burden in trying to cut this thing, that thing. แล้วให้เริ่มขับเคลื่อนการโกรธนะ So move on and start blessing. สังสารวัฏดี Bless out to the samsara, mind to mind itself. ๆให้ใช้กับทุกสิ่งทุกอย่าง Use it เรื่อยๆลูก with everything, every matter. เรียกว่าขับเคลื่อนการโกรธนะ That is you. เหล่านี้ Start to bless ล้างช่วย the samsara. Clear out the samsara by extinction, by emptiness. จิตลูกก็จะเปิด Be diligent in blessing out, giving out your power of extinction to the samsara, and your mind will be more open. เมื่อการโกรธถูกขับเคลื่อนไปก็ต้องสรุปไปพร้อมการโกรธนั้นโดยปริยาย Once you start blessing out, you have to conclude, you have to make conclusion automatically. ดังนั้นทุกอย่างอยู่ที่ขยันโกรธ So everything depends on the diligence ขยันสรุป of blessing. วัดดี Be diligent in make conclusion for the samsara constantly, always, ๆจนมันตลอดเวลา until it's all the time. เองมันตลอด Mind to mind itself all the time, always. เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองมันตลอด Not attaching to the non-attachment itself all the time, มันตลอดเวลาในการโกรธลูก until it is all the time. Blessing samsara, ยึดเองกันตลอด until it is not attaching to the non-attachment itself all the time, มันไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอด until there is no fixations, even to the non-fixation itself. หาคุณาเสถียรไปกับสังสารวัฏอยู่ That is how great compassion in an equal balance between you and samsara. องค์มหาพุทธะองค์พุทธะยังเป็นประธาน Mahabuddhas ว่างล้าง and Buddhas are presiding ล้างสังสารวัฏอยู่ตลอด over clearing out samsara by extinction, by emptiness, even today. ไม่ใช่อย่างที่มนุษย์คิดนะว่า It is not like what all human beings think or believe to be, that all Buddhas, Mahabuddhas, enlighten สรรพสัตว์คิด and pass away. It is not like all human beings think. สังสารวัฏอยู่ตลอดเวลา The Buddhas and Mahabuddhas are still presiding over blessing the samsara by extinction all the time, since the first Buddha until the last. มันไม่เหมือนอย่างที่ It is not like หลายคิดกันไปเอง what all the beings think, that all the Buddhas, Mahabuddhas were enlightened and gone. เพียงแต่เธอทั้งหลาย It's only that จบตรงๆอ่ะ if you จบตามตรงๆ listen เนื้อหาเดียวกันไปหมด the ending message to end in itself, and you end it ใน accordingly. สิ่งที่มันไม่จบมันก็ไม่จบ If you listen to something that it doesn't end in itself, you will not end. เนื้อหาเดียวกับพุทธะ If you don't end in yourself, you will not be in the same essence as the Buddhas. ที่บอกว่ายิ่งหาก็ยิ่งเลยเพราะ Like I said, จบตัวหาซะเอง the more you search for it, the more you pass over it. Because the desire makes you keep on going, and you passing. ไปเรื่อย The desire of siding เอาตลอด is all foul. จึงไม่ถอยกลับมาไม่ So step back and mind to mind itself. แล้วมันจะจบตรงต่อการจบเลยลูก That way,
you will to the ending. มันไม่ได้อย่างที่คิดไม่ได้อย่างที่ขวนขวายกันมา It is not like what you think, or, or it isn't about like what you've been searched for. พยายามจะละกันอย่างไรมันก็ยังละไม่จริงถ้าลูกไม่ละตัวละ